egente tangani nkelinga Auditor General iga kana ngatale ngiridi kogendera no okolingo liwagwe account ya Nyamira ngakitumegete chibesa ikiagera documents umugava nabwe netako Auditor General iga moete igoro botuko no nyaliru bari gete ngomorosi documents kurutare 17 chumuthinyo gatatu iga bisete document akaumo auditor ditkoria igoro ase go auditor gakana oteba gatagete chingaki arigerie documents echo atarachi gototebi gose igochire echoborimo gose chire echobo maene so umugavana osokiri abantu be county ya Nyamira sana ikiagera wiki yengi bamuna togendete county chinde chon speech koleta documents yabo mapema auditor nyarari bagochiregereri lakini ya Nyamira nero yoka ya gerire abaseneta bakumiringa ng'aikio mugavana Nyamira akari kogendia account ya Nyamira ase igo documents echo seneti yakana ngate gochiregereria lakini nkoro kuringana ne audit report amangana aroro na makomu sana igoro botumiki bechi base account ya Nyamira report yeto to wategere qualified auditor agatenga chi project chiri chibesa chiruete chibesa chirure go Nyamira chikore chi project eliye amaliye to gokonyore se audit report abandoned project gose otaba no construction going on contractor not on site gose kwanyoranga esa macha abone to kobekerwa abakazi be county ya Nyamira report yate banga nonye chibesa chiakanetwe bantu be eseria macha abone to koba machi tayo bantu bari konyumaji ase igo report yo modite go totenga obokoreri bua services guje saba na inchi wa county ya Nyamira tiboyo umodita atenga chibese cha Nyamira njira chitumegete bobe oino Auditor General tali okongo mogeni okwana namba 2 gende kia togosire nkelingo umugavana igakare koleta umugakanyiko se county assembly ya Nyamira igale arado tenga gago ekero no ina ba assembly bakumulikira lirube aira niria machibu aliare se report yo Auditor General igakwange kiara gatabanga abaye musiabu ese meitinya anjeti otanga gatete ko korega sina baye musie bake bali agatanga nabo basane baye ikitu atebire buna basene tenenge tukyo bosoku sana na ende senate ya tebire ngabano going forward igoto gukubugati amangana yutorigereri na ende mona gentu ya tokosire nkelinga ekorore kanenge budget supplementary budget ya Nyamira ige 3 magaye ye mamincha yeri chiko ne assembly yako ende ikaranzo sene meteime mbali go ikaranze se assembly yente go ikaranza bamanya goitie budget supplementary budget chibesa chaba withdrawn ebintu twarorire bikongu sana ebindo koranga going forward paka tochito boli nonya ekiombekeria DCI na EACC gekoro butukyo banene igo twadebire umugavana akomeshe mara moja amangana yoko encourage ya assembly go ikaranze meteime assembly eirane ikaranze se enyomba ya assembly ere Nyamira asike assembly abairi babo bakore gasi yabo badiri namangana ye oversight vuna assembly mwisho picture gosoka nelingo mugavana uzinyiru korani county ya Nyamira ekiara chi county chonse pi chito surrounded abagavana bamatenga kibakomanya na bayi musie lakini Nyamira no mugavana abwate bitina byoka na bayi musie gasi etari gokorekana county gere ni chaos ebina bire koti bichire chibasa choka chikonya gosoki gukorwe county gokore bine bitari gotokonya bitari koretera bana inch services igo twate bango umugavana onyo usinyurwe korani county ya Nyamira to make recommendation county area ebunwe toligiyo enjire ngayo korosie county ra korera bana inche gas ikera ntoko genderera konya kurigereria gavana konya kurutera na amangara na HMC na gas tiri gokoreka ase county ya Nyamira.